Oras madihi hamu amanginang selamat hari Minggu madihita saluna. Alaning masuk nama prosesi sian huriatta dongat perhalado. Alani rimmahita jongjong. Shalom, selamat hari Minggu Marita Salon Tamangina. Sebelum masuk Tamangina itu acara parminggota martangina homaita. Amin. Tabu kema parminggota marinda mahita. Mar hiti-hiti goren debata ama, doat gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, doat gorni tonde parbadian na tumo palangi doat anoon, amin. Mangason debata say hamuanangan do ulohonota, ngot maho ale parhinaluan, tersunggul maau di buha siang hari, pujio kumaho di tonga-tongani aka bangso ali Tuhan, endehno kumaho di tonga-tongani aka marga, haleluya. Martang yang mahita
Ale Tuhan debata jalan amanami, saya urupi mahami, saya unang mandele hami, ujuro hapogoson tu hami, jala unang magopo hubayan hami silenruhmu tu nadinggani, ujuro pasu-pasum tu hami, ramoti hami asa unang marposin rohami tu arta na dihasyanganon, lehon di hami haporosyaon, asa dohot hami mariparjabar di steanon ni akan aporosya diho, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus nami, amin. Kudul meta. Tangion hamuma patik ni debata ima sian patik na parajolo satu lor patik na pawapaton patik parjolo au do jahoba debatam nina debatata dang jadi marakep au bahenomu debatam patik na paduahon dang jadi gano omu jaladang jadi sumaunu manang aha na di bano gijang do na di bano tongaon rodina di bagasan aik na di tori di tano yang gotong gabe si sombon manang si oluan patik na patuluhon dang jadi dohon non gorni debata yang gosoture dalana ay hona uhumna dosogot akan na marsene yang diguarna patik na pawapaton ingot hamuma pabadion di hari minggui dina onom ari ma ulahamu nasa siulomu alai anggo ari papituhoni ari paraden ni Jahoba debatam dui dang jadi diho mangula anggo dina sadari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahamu, ro di isin di hutan, ni halakpe nama gibati hutam. Ay dia na onom ari do di topa debata langit do tano, do laut, do nasa isina, dungi maradian di bana, di ari papituhoni, di bahini do umbahin na di pasu-pasu debata Jahoba ari paraden nai, jala di parbadiai, ima yang go saat na, atau rak mangido gugu mahita tur Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugoi mahami, mangulan hombar tupatikmi. Amin.
Tatopo timo dosa ta martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Na penguduhami di jolom martang yang tuho. Ndada mangasaun hati goranami. Na mangasaun asin roham na godangido. Saya asima rohami da sandok bangso nami. Saya sama dosa nami salhutna. Saya sungguli marohanami asa muba roha do panglo nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panglo kami. Amin. Tapi kima baga-baga ni dibata taringo Tuhan si sendusata. Aydang adong imbar niing. Ay salhut do pardosa jala hurangan maradopon hasanga pun di dibata. Alay akan agawe pitor. Binahin di basa-basa marhite sian asin rohana. Hinohron ni pandubosion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bayan habang sa parasian marhite-hite haporsion di mudarna. Hasang apa na debata na dikijang. Hatene debata nagabi turpuk epistel di minggu sadarion. Imam tersurat di pangungkapon bindu pitu ayat sia 1 ayat 17 tajama secara responsoria. Dung salpuing adong mahu bereng macetorop naso dapat bilangan di jolma. Sia nasa bangso marga.home.hata akan jongjong di hadapan di habang sai do di hadapan di biru-birui akan nomor luson abid na saksak jalan nama niup mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong masalah suruh-suruan ni humali yang habang saya dot humali yang akasi tuai dot parngulu na opati dungi manukap mang nasida di jolon ni habang saya hut marsumba tu di bata. Tunggi mangalusi masa ada sian akasi tua didok mah mandok au isedo akai jelas sia dia doro akan namoloson abid naksasaki alani ido saya di jolon di habang seni debata dona sida mangului ibana arian dot bornge di bagasan joronai jala ibana nama kudi habang sai ma paulihon ingana di atas nasida ay parmahanon ni biru-biru na di persitongan di habang sai do nasida jadi togirohonan mana sida tu akamual ay hangluan dari apusan yude batama nasa ilu-ilu na sian mata nesida ima yanggo naset saatna martuado akan atau mangin hatane debata jalan nau pepsa amin. Mari namaita.
Tah tidak ko maha porosio tai songon nahina tidak kundungata sa porosio di sandu portibion rap meta mandok. Au porosea di dibata Jehovah ido ama pargogo na soto dosan na tuma palangit dotan. Au porosea di Yesus Kristus anak di dibata Jehovah na sasadai ima na tiniboni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang so habubuhan ide tuhata na temona bernit di pahumunan silatus nama terpaja do ibana di hau pinar silang na tua tu banutor dung ditanom na mulak mangulo di ari patuluhon na manai tu surgo lahuru tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na soto dosani di sima ibana pai mamulak sogut tanoon mangui halak na mangulo do namate au porsea ditumpu jalarong sada hurian nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia doh di hasesen dosa doh di hatian namandok mulak mangulu sogot daging na halak namate doh di hangluan nasora sudah amin tabi gemakur inarabu.
matiting namasa di sebagai sasamangguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna tarlumobi ma di ruas ni huriata na parjolo sahali maddohoti parmingguon di huriata di HKBP Denpasar Resort Bali goar ni minggutta sadarion ima minggu palimaho doktrinitatis dohot topik haluaon di ni saluhut bangso songon jadwal pakubasio di huriata mardalama songon nasomal namangihud titing na maragam ruas ni huriata na martaba mulai minggu sadarion tanggal 5 Juli 2026 nung agabe ruas ni huriata ima keluarga Sukres Yunadi Sitohang inang Indri Kristina Borusi Hobing narosian huria HKBP Pasir Putih Resort Trinitatis Distrik 22 Riau Jalan Nasida Maringana di Jalan Danau Beratan Gang Saplusada nomor sada Sanur Denpasar Selatan gabe ruas ni huriata di sektor 2 Jalan di Patada Hamima di Bagasa Sederion Jongjongma Damang Dohot Dainang Horas Madi Hamu selamat datang Madi Huriata. Namangihut padidion nama godang dohot malua siang pakakungion khusus di hari Minggu sadarion Minggu tanggal 5 Juli 2026 huriata patupahon malua siang pakakungion khusus tu sada na poso bawa narosian huria na asing jalanunga katekisasi sidi khusus salelingon di patupama di parmingguon pukul 7.30 wita nakiningan di sesi na parjolo hita tangnya koma asa gabe ruas ni huriata nadinggan jala biar mina jahuba di hari Minggu tanggal 12 Juli 2026 huriata pasahato padidion da badia nama godang dohot malua siap pakakungion khusus tu sada na poso boru narosian ugamo na asing jala salelingon nunga merdalan katekisasi padidion dohot katekisasi malua siap pakakungion khusus tunasida jala di patupama di parmingguon pukul 7.30 sesi na parjolo tabuama di bagasa tangyangta segabe ruas nabiar mida jahuba jala marsihohot di goarna namangihut situa purna bakti di minggu sadarion tanggal 5 Juli 2026 huriata pasahaton purna bakti ma tu amang situa manutun manurung situa nasian sektor 5 jala di patupama di minggu sesi na paduanon di pukul 10 wita mardomu tusi di minggu sadarion bapunguhon panupahia dohita tujolo duk sipul jamita di parminggu pagi siang sore dohot di pospel HKBP Tabanan jala sian panupahioni sian natar papungu di pasahat ma tu situa na purna bakti songon hamoleteon sian ruas ni huriata gabe pakubasuni nasida saledengon jala sian keluarga situa na purna bakti di patupa nasida do marsipanganon tu sude para halado do ruas ni huriata duk 10 parmingguon anon asa salhut nama parhubas ni huriata suak songoni nang ruas ni huriata maddohoti ulauni namangihut majakon situa di HKBP Denpasar mulai minggu sadarion tanggal 5 Juli 2026 amang situa khotma asina sitanggang di jakon ma di huriata gabe pangulan di huriata nabuk kobwasi di sektor 10 sada nasina nunga mangula di huria HKBP Agape Cikarang Baru Resort Perumnas 2 Bekasi Distrik Sapulusia Bekasi Jalan Nasida Piddatu Denpasar alamat di Nasida Sonari di perumahan Fasaka Bali Klaster Evara Etulu Sapulusia Jalan WR Supratman Kesiman Kertalangu Topati Denpasar Jalan di Bagasa Pertikinon di Pasahat Hamil Papartikiatu Amang Situa Sitanggang Doho keluarga
horas ma dita salutna. Parjuru ma hufasat kami puji-pujian tu amatta debata siala boy hami jongjong di jolon di bagas ni di joron itu atta nama diaun. Na parjuru parsangapi ami padita resort dohot amang padita fungsional suang songon itu inang Bible Fro upar sangapi hami dongan nami parhalado tarlumobi di hamu ruas ni Huriata HKBP Denpasar Resort Bali. Jadi songon tikting naung hitabege nakin jadi hupata daun hami ma diri nami hami situa hotma asina sitanggang inata sorry pada mangisi dauni rohana boru sinaga jala di basa-basa tuata do di hami dua dana na parjolo ima bawa marumur 20 sia tahun na paduahon borua marumur 25 tahun. Jadi satabi dang bui dohot yana kon nami alana dua na nunga karejo di Jakarta. Jadi ma sa songon hami na mangula di sektor 10 sada hupangi dohami asa bui manian diurupi hamu hami sude ruas ni Huriata asa bui hami mangula di bagasan asi dohot holong ni rohata dohot di bagasan serep ni roha ima songon patada diri sia kami maulata ma dihita salutna horas. Mangido hami tu sudi hita ruas ni Huriata setabu ma di bagasat tangyak tanasida asamargogo nasida lahu mangula di Huriata. Selamat datang ma di amang situa amang sitanggang. Namangihud amanginang pertangyangan rumah tangga. Pertangyangan rumah tangga di Patupa ima di sektor sada ima di kediaman di keluarga Purba inang DM Buru Marbun Jalan Raya Celuk, Gang Celuk Sada, Blok G nomor 6A, Singapadu Sukawati Gianyar. Namangihud di sektor 2 di keluarga RF Duha inang YP Boru Ritonga ima di bahen di gedung sekolah minggu. Nabatuluhon keluarga JW Samosir inang DM Boru Purba alamat ni Nasida Sekar Tunjung Estate nomor 7 Jalan Sekar Tunjung 10 walu Kesiman Kertalangu Denpasar Timur. Nah mangihut di sektor 4 di kediaman di keluarga DMB Sihobing inang M Boru Pasaribu alamat ni Nasida Jalan Pulau Selus Gang 10 nomor Sada Denpasar. Nah mangihut di sektor Onom di kediaman keluarga J Nababan inang T Boru Sidauruk di bahen di Inganan di Konsistori di Toru. Namangihud di sektor Pitu di kediaman keluarga RE Hutapea inang M Boru Sitanggang ima di bahen di Konsistori na di Gijang. Di pasahat hamima asa sude masian luat ni sektor I ma madohoti pertangyangan rumah tanggai. Namangihud sunggul-sunggul tu sude ruas ni HKBP Denpasar. Khobbara tu haputusan ni rapot HKBP Denpasar lahu pato tahun registrasi dohot administrasi harwason ni Huria di ruas ni Huria na so pasahat ton iuran bulanan manang tahunan sian tahun 2024 sahat tu tahun 2025 dalam kurun waktu 2 tahun jala sahat 7 Juli 2020 onomon. Dan gabi parsidohop binasida manjalo hak administrasi sian Huria HKBP Denpasar songon naung ditotopon songon ni hak administrasi diakonia hobartu si amanginanga sabui ma diangsur jala di pasahat ma marhite-hite situa sektor manang langsung tu sekretariat ni Huriata gudangna 60.000 per bulan satahun 720.000. Salut nai laho pakeon ni Huriata tu operasional pakobasio di Huriata jalan mar topi ma sunggul-sunggulon di ujung ni bulan Juli 2020 onom songori ma di babot hok kami. Namangihut titing Dewan Koinonia
Nabarjolo pendalaman Alkitab seksi perempuan HKBP Denpasar di Patupa di hari tanggal Senin 6 Juli 2026 maringanan di gereja HKBP Denpasar masuk jam 10 siang wita. Nah diuluhon ni amang padita DJ si Hombing STH dohot tema haluaon ni saluhut bangso sian sadah Petrus tolu ayat 8 sahat rodi ayat 10 walu. Asa sudema ina seksi perempuan ni huriata maddohoti pertanyaan manang na PAI. Na mangihut amang inang pendalaman Alkitab remaja HKBP Denpasar di Patupa hari tanggal Rabu 8 Juli 2026 maringanan di gereja HKBP Denpasar masuk jam 10 siang wita na niuluhon ni inang Bibel Pro en boru simajuta do tema mahkota kemegahan kita yang diambil dari 1 Tesalonika 2 ayat yang ke-13 sampai dengan ayat yang ke-20. Asa sudema remaja ni huriata mandohoti ulau ni. Pendalaman Alkitab ina Rabu HKBP Denpasar di Patupa hari tanggal Rabu tanggal 8 Juli 2026 maringanan di gereja HKBP Denpasar masuk jam 10 siang wita nani uluhon ni amang padita Darwin Sibarani STH asa sudema ina ni huriata mandohoti PA naung di Patupa. Pendalaman Alkitab Kaum Ama HKBP Denpasar di Patupa hari tanggal Rabu 8 Juli 2026 tempat di gereja HKBP Denpasar masuk jam 10 siang wita nani uluhon ni amang padita di JC Hombing STH doho tema bahenokku ma naibaru unang paingot-ingot hamu akka namasa na jolo nani enet sian Yesaya 40 mamukka sian ayat 10 pasal 2 ayat 20 sada. Asa sudema ama di huriata madohoti ulau ni jala duksip pulpa ama di uditi ma tu namar guru edde. Na mangihut program koinonia seksi ama HKBP Denpasar 2026. Di pabotohot tu sudi ama ni huriata asa parsidohot aktif laho manukoli program ni seksi ama na parjolo ima pendalaman Alkitab na baduahon kor ama na patuluhon kunjungan kasih na bawaton PRT sektor na palimahon kunjungan gereja manang wisata rohani na bonopon donor darah na papituhon Babel Camp di bulan Agustus 2026 na pawaluho parheheon ama na pasiahon perayaan Natal ama na pasapuluhon pertukuan ama na mangikut kebaktian Padang Sekolah Minggu HKBP Denpasar. Hobar tu program muni huriata di Patupado kebaktian Padang Sekolah Minggu di hari Minggu tanggal 12 Juli 2026 duk sipul per minggu di pukul 7.30 wita jala sahalido per minggu ni yakka yana kota Sekolah Minggu. Di HKBP Denpasar doh rombongan ini Sekolah Minggu di Parborhat amang padita Darwin Sibarani STH pukul sia wita na maringana di kebaktian Padang ima di Wana Harum Tabanan. Jala parsidohot ma Dewan Koinonia dohot guru Sekolah Minggu di ulau ni di luar kebaktian Padang ni Sekolah Minggu laos di Patupa do pelepasan anak Sekolah Minggu kelas Joshua tu remaja dohot perlombaan lan na asing pe na mangihut titing Dewan Marturia pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar ruas ni huriatan na naing parsidohot di perminggu di pos pel Tabanan na maringana di jalan di gereja Okiomena Rindam Tabanan jalan Pere Tandean nomor 1 Banjar Anyar Kediri Tabanan masuk pukul 7.30 wita. Untuk informasi boy mama kubungi amang situa asimajutak na mangihut ruas parguru mulai minggu sadarion tanggal 5 Juli 2026 gabi ruas parguru ma keluarga Jamin Manurung inang Marlina Borusinaga dohot 5 danak di pospel HKBP Tabanan nasida Rosian Gereja Pentakosta Indonesia Sidang Bandung Timur alaman nasida Sonari Jalan Wer Kudara Gang Tolu B Desa Delot Pokan Kecamatan Tabanan Banjar gabi ruas ni huria HKBP pospel Tabanan kita buama di bagas setang yakta asa gabi ruas nadinggan jala biar mida jahoba na mangihut panitia pengembangan pospel Tabanan huriata mangido pangurupiot sia suder ruas ni huriata lahu baik panupahyo tu pospel Tabanan ima hubbarat tu pengadaan lahan
Jala Boima di Pasahat tu rekening Bank Mandiri 1450016269678 atas nama Huria Kristen Batak Protestan Pengembangan Pospel Tabanan. Sahat ro di tanggal 5 Juli 2026 nunga terpapungu godangna 342.377 rupiah. Namangihut persiapan Pospel Singaraja. Ruas ni huriatan anaing persidohot di permingguan di persiapan Pospel Singaraja masuk jam 11. Boima berkoordinasi tu amang calon padita Ferdinand Sitohang dohot amang situa Simatupang. Namangihut latihan persiapan pelayanan LPP 2. Hobarat tu surat narosian kantor pusat HKBP melalui Biro Personalia di Paraborhat Huriatado amang calon padita Ferdinand Sitohang STH laho madohoti latihan persiapan pelayanan paduahon di seminari Sipaholon mulai hari Selasa tanggal 7 Juli sahatu Jumat tanggal 10 Juli 2026. Namangihut amanginang rekrutmen operator LCD HKBP Denpasar. Seksi musik ni Huriata mangalehon kesempatan tu dua halak remaja nagabe operator LCD di Huriata HKBP Denpasar. Di remaja ni Huriata na mangalehon rohana Boima di Pasahat manang berkomunikasi tu amang situa di Sirait. Na manghiu titing Dewan Diakonia. Penghargaan tu dakdanak ni Huriata na berprestasi juara sada 2 dohot tolu. Hobara tu program ni Huriata Dewan Diakoni Seksi Pendidikan. Pasahaton penghargaan tu yana kota ni Huriata ma na berprestasi ima juara sada 2 dohot tolu sian horong SD SMP SMA sederajat. Jala di Pasahat mai di Minggu tanggal 12 Juli 2026 di permingguan pukul 10 wita. Asa sude natoras ni danaki naman dapoton penghargaan gabe parsidohot jala Pasahat ton tuaka yana kota. Na mangihut dukungan doa tuaka dongata namar sahid na berjolo imanyonya hasibuan inang boru siahaan na sonari dirawat di rumah sakit Sanglah. Na mangihut amang pesi hombing o boru Sitohang ima di rumah sakit Sanglah, amang JM Batubara boru Huta Barat pemulihan manaing di Jabu. Na mangihut nyonya ha Banjarnahor de boru Lumban Gaul ima sedang terbaring di Kota Bogor. Na para pudi manginang ulang tahun parhalado dohot sude ruas ni Huriata HKBP Denpasar. Pasahaton selamat ulang tahun hari hatutubu dohot hot ripe. Tu sude ruas ni Huriata na berulang tahun sian tanggal 5 Juli 2026 sahat rodi 10 Juli 2026. Hata ni di bata na mamak kulingi hamu tersurat di sada Tesalonika 5 di ayat 10 songonom madidok mandok ngaluliati mahamu siala saluhutna ai ido dipangindo di bata siak kamu marhite-hite Kristus Yesus ido sahatna saya dilehot di batama hasehaton las niroha dohot umur nagajang dihita saluhutna imamang titing namasa di mingguta sa derion aka titing keuangan amanginang Boima hita padipos ima di warta elektronik nang di Pasahat ni tuata sektor masing-masing di ganup sektor ta ima nabuy Pasahat hamis di paso-paso tuhata masude aka program ni Huriata horas madi hita saluhutna. Tabi kibakur ama
Sanari tampak sama pelihata sada A sada B, mari dimaita.
damainya jabatan na sumurung siyan salut na roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Ditikion Minggu palimahon dung Trinitatis tapabor hak ma amang situa manurung alai mauliate di debata nunga sian bulan nasalpu dinalaho dihatai lau pabor haton amang situa taon tumasa purna bakti alai di perjalanan persiapani ro amang si tanggang gabiadong pemain pengganti. Puji Tuhan macai gudang do pesi hubasam anggo hami do amang sekretaris do parartaon ngamang etong-etong bohaduan non gisan saja nama situa gisas saja nama situa memang piga-piga hali hami laho mandapot terwasta dan adong na menolak. Tiki kita minta amang bersedia jadi calon sintua, tidak ada satupun yang menolak. Tetapi rata-rata mengatakan 5 tahun lagi amang enak. Au biarhu romusi hami tusi 5 tahun lagi amang enak muse. Dan ditolak mungkin bukti bahwa menjadi sintua dilihat bukan pekerjaan yang gampang dan mudah, tetapi menjadi tanggung jawab yang istimewa dari Tuhan. Banyak dari kita, tetapi tidak semua yang memiliki waktu dan tanggung jawab istimewa dari Tuhan. Menjadi parhalado na martohonan, menjadi parhalado na somartohonan. Adong do parhalado na somartohonan. Ima akka guru sekolah minggu, akka panitia pembangunan, panitia zending, panitia muse pesta huria. Banyak yang dipanggil tetapi tidak semua kadang. Jadi sengaja hupagajang pembuka akun alan yang jepek do jami taon sotung ugajang tikting sian jamita pinomat pembukaan agak dipanjangkan nakin paihu-ihu tiktingi hita kan ngasongon mungkin pas dison lagi ujian mabuat doktor ratong amang ketua pembangunan ta songon ujian doktoral na mahuberin gajang nitik tingi anggo ruas mungkin saya nena toe ma alai puji Tuhan sayang gia mamardalan akka ulauta hurian itu hatan nyolongan di bagasa Kristus Yesus firman Tuhan hatanya jabatan nagabi ujan di mingguta sadarion 5 Juli 2026 ima tersurat di buku ni panurirang Zakaria bidualu ayat 20 satu ayat 20 tolu songonom madidok songonod do hatani Jehovah Zevaot rodo pe anggo akka bangso doho pangisi ni akka hutabulon jalalaho do sogo akka pangisi ni huta nasada tunasada narimadok beta hitarap marsobba tubuhi ni Jehovah jala mangalului Jehovah Zebaot aupe nang doho do lau tusi tongot tahero do sogo akka bangso bolon doho parbegu akka nas marhuaso mangalului Jehovah Zebaot di Jerusalem jala marsobba tubuhi ni Jehovah songonod do hata ni Jehovah Zebaot ima akari parsigaungan ni 10 hala sia salu dila ni bangso parbegu asa marsigatong na sida tusuhi-suhi ni ulos ni sadahala Jahudi
madok rapita sauduran ay nunga hubigi hami debata dongam muna hujau matong di bagasan bahasa Indonesia ala tulu ayat do. Beginilah firman Tuhan semesta alam, masih akan datang lagi bangsa-bangsa dan penduduk banyak kota, dan penduduk kota yang satu akan pergi ke penduduk kota yang lain, mengatakan, marilah kita pergi untuk melunakkan hati Tuhan dan mencari Tuhan semesta alam. Kami pun akan pergi. Jadi banyak bangsa dan suku-suku bangsa yang kuat akan datang mencari Tuhan semesta alam di Yerusalem dan melunakkan hati Tuhan. Beginilah firman Tuhan semesta alam. Pada waktu itu 10 orang dari berbagai bangsa dan bahasa akan memegang kuat-kuat punca jubah seorang Yahudi dengan berkata, kami mau pergi menyertai kamu sebab telah kami dengar bahwa Allah menyertai kamu. Demikian firman Tuhan. Horas madihita salutna. Huriani Tuhata na nyolonga di bagasan Kristus Yesus. Primordial satu suku bangsa wajar dan sah-sah saja. Eksklusivisme dari setiap suku bangsa wajar dan sah-sah saja. Fanatisme akan suku bangsa juga sah-sah saja. Tetapi ketika menjadi etnosentris atau egosentris, yang terjadi adalah radikalis terhadap suku-suku bangsa itu. Ketika satu suku bangsa menganggap dia lebih hebat dari suku bangsa lain, yang terjadi rasisme. Ketika orang Batak merasa kami lebih hebat, lebih unggul, oke, mungkin setiap suku punya keunikan tersendiri, punya keunggulan, adong do keunggulan ni masing-masing, alai dan nalau gabe madok, manang marpikir hita underestimate tua kabangso na asing. Alani na pinasahat ni debata tuhita salut na universal do, bahkan haluau nipe keselamatan adalah keselamatan universal. Unang adong madok hola sahalak kuduan no di surko ala ubur jodoau hola sahuta do hami di surko ido mabain namasa na parpudion hobar tutur bukta sude bangso marpungu lau tu Jerusalem lau mangalului debata Zevaot mencari Tuhan, melunakkan hati Tuhan. Hape nama sanoaing rosu dia kabangso tu Jerusalem. Maksudnya bahad do. Kan itu? Jerusalem di mana lambang dari sebuah tempat hajongjongan ni debata. Sasitong na ikosudia kabangso lau tu si marpungu tu si lau marsoba tua dopan ni debata. Alai namasa sebaliknya. Karena apa? Kami lebih tangguh, kami lebih baik, kami lebih hebat. Fanatisme yang menjadi radikalisme setiap agama, setiap suku, setiap budaya dan bangsa. Luar biasa do hudok do hubayakon. Mungkin memang dilihat debata pasu-pasu tu halak Bali, sahak pasu-pasu itu si majujungna, sahak tu si malolongna, sahak tu tanganna. Makana mematung pe, menghias pe, menggambar pe, jago na sida. Molo halak bata, sahak pasu-pasu itu si majujung tak, itor tu pamawangat ta do parjolo lari. Makanya jadi pengacara kan itu. Berkat itu dang nagebe dia pasu-pasu doi. Tu pamak sian si majujung serta sian uto-uto turut tu pamangan. Makanya memang orang Batak mungkin ngomong keras. Ale ima bahalak Batak mana godang akka lawyer, hakim, jaksa, alai los jaksa pe halak Batak
pengacara na halak bata, penuntut na halak bata, persoalan ise ano mang agor na tersangka yang hudok pasien buhani kan isukun jaksa mara oh margaha si barani ina salam ina kan songonon amang songonon bapak jaksa ale nahwala ijabu itomuna do ina yang manghatu kope HP dikuhap na terbaru wahana sudah 10 tahun 10 bulan ina ima holong ay molo so pala borak do pekan ay do ay so na masalah ay si patahita moladong na marsala huum ina kan pitor neng sudah do hita manguhum HP mungkin molo hita di posisi kondisi mungkin jadi berbeda. Suku-suku bangsa adong sahala nahya carita tuau ale dak kuingok besiani se caritaon. Jadi nina memang beliau do pusat ni seni. Alana realistis mabain bentuk-bentuk harimau pe jago. Molo lau hita tu hutat taiban harimau gabe huting do jadi HP proyek ni harimau peresmian bupati huting do ina karena memang kita tidak dianugerahi dari kepala tu si malolong dohot tu tangan tu pikiran dohot tu pamangat do marputar songo prosesor molonga to taringok tu akka bagiannya buktina siat Indonesia Barat sahat tu timur molo tari-tarian ni hala Papua suku bangsoi badang so halaki manortor merlujungi do kan mabuan alat ima sukui alay na tinopan ni debata doi jela doho doi hadua di palua doho sahak matu balion manortor halak bali dang hola si malolong ina kan manortor si malolongi manortor jari-jarion sudah manortor habis dung sahak tu hutatta hola pahusor-husoron nama itu kan ison inna sude si malolong nai baru siap pudani jago do mangah mencontohon inna si malolong na bui ban manortori habe saat dihitan yakin sian timur halak Papua songoni saat tubali hok doi mana di sajenganan ale gerakan na sude di Jawa pekan hola goting nama sahat tu Tanah Batak inna nama sahat tu Aceh hudul nama halaki itu paki namon ne dang adong begerakan nasing imak keunikan yang tidak bisa didebatkan bahwa yang dilakukan di Aceh jauh lebih buruk dari yang dilakukan di Papua dong ima pasu-pasu nasihat debata tuganuk bangsoi. Kita tidak berhak mengatakan itu lebih jago, lebih hebat. Berbeda-beda dong. Suang-songonyi tong dari segi nakin segi seni budaya. Suang-songonyi tong molo siap barat tu timur. Sian hala Aceh. Merkerudung do pekan. Buka otik. Saat tujungon habis pakaiannya. Itu kan? Aceh lengkap dope sampai Tutoru i Medan agak normal sahat menyeberang tu Belion lamoti bahani saat tu beribahan tu Papua
Biar kamu. Aku tutup mata do, dia kasih sama dia. Jadi itulah suku bangsa yang harus kita cintai, warna dari Tuhan. Unang gabi doho kita doho akan asing isi lebani merasa bangsa kami lebih hebat, Arya lebih hebat dari bangsa lain. Makanya sangat do di protes Portibion halak Jerman igatima national anthem nai. Ena jolo national anthem na rasis do. Deutschland, Deutschland, über alles in the Welt. Jerman madigijang sa luhut na di Portibion. Roma Perancis, hiado hujajaho, ina. Baigatima. Jadi kita tidak bisa mengatakan bahwa kami lebih ini. Ala dido debata marhite panurirang Zakaria sudah dibuatkan bahwa semua suku bangsa itu akan datang berbondong-bondong ke Jerusalem. Dakuboto anggo om martiket do manang daong. Molo neng borhat dang berbondong-bondong martiket do rate. Murado paling 2.000 ale dolar. Habe dolar pengen melambung naik kan? Jadi firman Tuhan sangat sederhana dalam 3 ayat ini mengatakan orang Kristen diajak untuk ke Yerusalem mencari Tuhan, memohon pengampunan dari Tuhan, melunakkan hati Tuhan. Jala halak Kristen ikotong do manugiho bangsa nasing tu Jerusalem. Nomor 8, dang bui haporsiotai tidak bisa kepercayaan orang Kristen hola cukup makan di mana. Iko bui do haporsion na manugihon mengajak bangsa lain tohodo halabata ibana, tohodo Kristen ibana, luar biasa do ibana. Mau apapun profesi kita. Mau seorang jaksa, mau seorang hakim, mau seorang lawyer, dokter, guru, doa kalanasing. Luar biasa bah. Tadda do halak Kristen ibana. Tadda do halak bata. Dicontoh mah, diteladani mah. Ido dalan di mana mangihutok kita tu Jerusalem. Molo halak Kristen ni gogo do suarana da bah. Alay molo rohanai Hello Kitty donian inna. Memang buah beno ngasongoni model ta kan? Ay tanpa mi peboy do hita makatay kan? Ido. Bagaimana orang Batak halak Jerman ro tutano Batak dipahehe hita saluhutna marhite sude misionarisi misionaris na Rusia, Jerman, ale telu Jerman puang. Do timuna. Ay kebetulan di Jabu memang dana sonario pe. Si Abraham Argentina. Si Ishak Brazil. Dakule jajak konon niku. Iko Jerman dohita, unang petaho, ina pa. Habe mula ma Jermanon. Ibu anak kepemai ni ma koperna. Iparekeli na duay mau. Ngalu jauh patorakon, hupili pe Jerman di bagas rohaku sederhana do. Menang kusanjung, kalah kudukung, niku. Bukan tentang kehebatannya. Ala bangsa Jerman do mabuah peradaban na ditadikon halakido hidup yang sudah beradab. Lau tu Tanah Batak na sida ibu keluarga na sude ratusan bahkan ribuan misionaris Jerman ro tu Tanah Batak pakai makehe halak Batak asa doho na sida tu Jerusalem marsobba tu de Batak.
Sonari di pangido tu hita, tu dia pe halak bata, di dia pe adong HKBP. Di Duri, di Pekanbaru, di Pulau Batam, di Pulau Bali, di Pulau Nias, sadok di dia pe HKBP harus menjadi teladan dan contoh membuktikan bahwa kita adalah orang yang terpilih itu. Jalahita dan tugas kadang naholam makaporsiai alay manugihon asa porsea akan humulyang ta. Ngau gajang tahe siya tiktingi akim. Allah mauliate ma tong tapasahat tu jebata agak gengsi doau tiki manekke maceta maneken SK pensiunnya amang manurung. Ima salah satu tong kelebihannya halak bata dan cukup titeli dipuji di jolo si tua doktor ngestului bla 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 MSc ibahan di udang adang siap be amang iko kaliling name dilanjutkan di halaman belakang enak. Tetapi itulah kebanggaan kita. Ayah geleki anak kido hamorau jauh di pasikolah usian najolo dan itu yang kita contohkan bagi bangsa-bangsa lain. Halak bata na Kristiani parsikola doi los bohape di tahuni mangarat toi tu dia pe di tahuni asal madenggan sikola ibana ujungna denggam mangoluna boy di padenggan ngolu ni akka ibotona anggina di pature mamuse hutana. Sederhana memahami ayat ini. Mauliate mak di pakubasyon nasida nasalelingon rap doho inang. Nyam molosian akaulon nasida songon sahala dosen tong ale dilihat tikina tong. Alian nomma nangis-nangisnya temang. Adong do rencana akadongan situen amang hutape paling junior neng tangisin na. Sejido alana di konsistori penakin partikting manangyakon neng borhat tamituson tongan neng tangis alay ima tangis holongi jalan nasida nga gabe teladan gabe contoh macegudang nauli nadenggan si putih hota doho siya nakahita sude nang mangaleon hadirion na di tonga-tonga ni huriat taon. Borhak mahita tu Jerusalem tatogihom masalu bangso ala naong ditogihod dohita marhite akka misionar na mabuan hatani debata nasida penung nga ditogihon sian akka na porsea hati-hai. Amen. Mauliate martangyak kita mauliate diasinya roham toktong di bagasan pangaramotiyom muhami Tuhan terlumobi takas nang hubege hami hatam hodo madok tusude bangso tusalu bangso do haluao na pinasakmi alani hami songon akka sisiamu na porsia tuho ajari hami toktong di dalammu dinalaw manopo Jerusalemi jala ajari hami dinalaw manugihon jala ajari hami asa toktong huharwaho kami Jerusalem ima majupangi asaboy hami marsoba tu adopamu na badiai martangia kami Tuhan tu ruas ni huriam na martaba keluarga si Tohang inang boru si Hombing asa gabi ruas na burju nasida di tonga-tonga ni huriam di sektor 2 asa toktong nasida mangaleo diri di tonga-tonga ni pakubasion di huriam pos rohanami homa masu-masu ragam ulaw na suang-songnya rumah tangga ni nasida martangya kami Tuhan tupad jijion khusus doho tu dinalaho madidi na magudang tuminggu naro ho matoktong pasauton ulaw ni asalam gudang akabangso na masu dohot madohoti uduran nami berbondong-bondong tu Jerusalem sia saluhu bangsoy huhalasok kami di cikiot Tuhan
Di pararho ngulu ni naposom amang situa manutun manurung nasa lilingom. Di pararho ngulu na gabi ulam na met-met makubasi itta na tu tarhulana di halujok ko do pakubasyoni maulyate di asini roham sikop sahat di tikina mamasuki masa purna bakti. Pos rohanami Tuhan salhu pakubasion na nasalaom marparbui mai di tonga-tonga ni huriam jala marparbui tu sude ruas ni huriam jala makorhon las ni roha dia dopamu makorhon hasangapon di debata. Pos rohanami suang-songoni inang nang keluarga leonomu akka na pinarsita ni rohana leonomu akka na nihirim ni rohana di bagasat tangyang nasida tarlumuy inang na mendampingi na sa lilingon dilako hay pason nang gugu do pangapulion lao paserepon rohana mendampingi amang manurung laho makkubasi. Pos rohanami Tuhan siya purna bakti nasida alay hasit tuaon na saha tu ujung ni ngoluna alani pos rohanami mangalia gugu do penasida diakka nabui tuk tarpatu panasida di tonga-tonga ni huriamon. Suang-songonya las rohanami martabba bilangan akadongan nami na posom jinalaw makalujuk ko pakubasyoni ima amang situa hot maasina sitanggang doho inang boru sinaga. Pos rohanami Tuhan apeho tangamu na badiyay mamasu-masu na posom doho keluarga asa di bagasan semangat na baru di bagasa serep mi roha di bagasa gogo na siakoi na sida dinalaw makalujokon akapakubasion di harajamu di portibion ima huriam HKBP den pasaron. Tangya ko kami aka program ni huriam asa mardalan doho denggam suang songonyi aka dewan-dewan nang kategorial sian dewan koinonia sude kategorial sian seksi ama ina naposo bulung remaja nang sikola minggu petahe do sude aka ula pakubasion di marturia nang di diakonia homa na pasauton na paduluson hobar tulomoni roham pasu-pasu hami salu na ruas ni huriam asa margogo hami toktong sauduran saudut tami dinalaw tu Jerusalem jalaga habi gambi teladan asabuy dihuton dongan hami siya salhu bangso na marserahi mangihuton ho manobba ho tu Jerusalem mangasaho Kristus Jesus martangya kami tu adopamu na badiyay. Amen. Tapuji Tuhata mareja hitam.
masuk mahita tulau paborhaton acara pensiun amang situa manutun manurung sian sektor 5 tapuji tuhata mareja hita sia bukede nomor 15 ayat sada hamudonga sahurian apungu di bagasa joroon nuaing jongjong do di tonga-tongata ima hamata situa manutun manurung doho inang nunga digohi tiki pangulaon nasida di huriata nama sohok manasida nuaing sian hapar haladon di huriai alani tamado pasahatota hamuliateo ni rohata tutuhata na diduk madongani jala nama margoy-goyhon uhut na patauhon na sida saleleng mangula jala makalujoko pakubasion di hapar haladooni akup nii unedo pasatot ta mauliate nang dinasida naong makalujahon jala makarosoton mangulahon-ulahon di huriata alani dang paborhatata nasida nuaing lau pensiun hamu dongan nami situa manutun manurung hobar tu aturan doho peraturan ni HKBP nunga digohi hamu pajouon nasahat tu hamu marhubas di huriai nama dok mauliate do huriot tutuhata napatawok kamu marhubas hobar tutohonan nasahat tu hamu nunga digohi hamu panguloyom muna marhite-hite tohona situa di pasat tamudo na pinangido ni hata ni tuhata na madok sahat ula tohonami natamado hamuliateon na ni huriata siala pangulo muna na sa lelingod di tuhata anggiat marparbue na ni hubasam muna na sa lelingom di jolo ni tuhata gabi pelean na husus jala mabua pasu-pasu tu hagagadda ni naporsea doho patogu ni haporseo ni akka na ni hubasam muna martangiang mahita ale de bata nago asin ni roha do holong ni roha rodo hami tu adopamu lao pasaton hamuliateo ni roha nami siala panguripiomu dinaposom na salilingom di parar hodo makubasi huriam nung ngasahat diula ulaon na hulaon hasituaon na pinasami say bayam maramos parbue ni pakubasion na sida di ruas ni huriam tuhango luas sa leleng na nang naposompe saya si maruham mga ramoti na sida lam ramoti man na sida dung mamukka pensiun siap pakubasion na songon sahala situa molotung di jalo pensiun sian hasituaon saramo ti jala patogu ma jala papos marohana sida palas marohana sida toktong pahipas mapamatang na lao manadda hinauli ni tikki pensiun songojol mana marpakilalaan maroha jala martod di hobar tulomo ni roham tugu-tugu jala ramoti na sida dia kaari-ari ni hatuaon na asa toktong manaili tuho
Asyak kodo haroroan ni hadamean. Las doho sonang ni roha di bagasat to di porbadia. Pasu-pasu ng keluarga doho si solhot nasida. Asarap makkulupon jala makamulyateo pasu-pasu na ni jalo nasida siyakko. Akup ni marpamuati maruham nasa hagaleon do hurangan ni dongan namion. Dinasa pangulaon na doho pakubasyon na nahurang sikopi. Sesamay ala ni holong ni roham. Pinuji maho ali Tuhan Yesus. Ro di saliling-liling na. Amen. Tabigema SK gijahon amang sekretaris ni Huriata. Amang inang ucaokai majo songo surat pensiun tu amang penatua situa Dr. Manurung situa Dr. Manutum Manurung MSI. Ucaok kami mah surat pensiun penatua nomor 103 garing SPP garing D 17 Rumawi IBT garing 7 2026. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP dan Pasar Resort Bali yang berkedudukan di Jalan Pulau Belitung nomor 6 Pedungan dan Pasar Selatan Bali, menimbang perlunya melakukan ketentuan yang terdapat dalam aturan peraturan HKBP 2002 tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP, memperhatikan umur yang bersangkutan telah 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Situa Dr. Manutum Manurung MSI, tanggal lahir 25 Mei 1961, baptis tanggal 7 Agustus 1961, maka tidakon haporseaon tanggal 27 Maret 1983 di GPIB Bandung. Ditabiskan menjadi Sintua HKBP Denpasar tanggal 18 Desember 2011, masa pengabdian 2011 sampai 2026, godangna 10 tahun 6 bulan. Tanggal pensiun tanggal 25 Juni 2026, Huria HKBP Denpasar Bali, Distrik 17 Indonesia bagian timur, hata sipasaha tuamang Situa Manurung, tersurat ma di 2 Timotius 4 ayat 1 alu. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis finish akhir, dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil pada hari-harinya, tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kepadanya. Atas pelayanannya, pengabdian dan dedikasinya selama melaksanakan tugas-tugas penatua, kami ucapkan terima kasih. Ditetapkan di Denpasar tanggal 5 Juli 2026, Pendeta HKBP Resort Bali, Pendeta Darwin Sibarani STH, cap dan tanda tangan. Demikian surat penatua. Ale naposo ni debata Situa Manutun Manurung, mardonga pos ni roha di debata ama, dohot anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot todi porbadia, hupaborhat tami mahamula ho pensiun sia Situa, di Huria HKBP dan Pasar Resort Bali, di pasu-pasu Tuhata Yesus Raja ni Huria pakobasyon muna na salilingon, jala jiramoti mahamu dia kaari-ari ni ngolumuna, jala di parohai mahamu madalani hinauli ni tiki pensiun,
dia ka ari-ari si dalanamu na dope tutik kinangiro. Amen. Nuaing ko pasat tami madohata sian keluarga amang situa manutun manurung doho inang isom mahal amang adong ma make wireless doho Salam. Naho parsang api hami amang pendeta resort, amang pendeta Sibarani, amang pendeta Sihombing, dot inang Bibel Pro, songonima namse nang aka dongan nami saulaon aka dongan parhalado. Lau sudut tu si muse tu hamu akan tua nami amang inang dot sudi matahe nadong noaeng di bagas gari jaon parjolo madok mauliate hami tutu hata ala di lehodo di hami tiki boy pasahaton tohonan nami sahat rodi ujungna. Jadi hami sendiri 2 hari pensiun masonari. Pensiun sian tugas di kantor, pensiun mamuse sian parhaladota di son nami. Tentu di bagasan nasalilingon selama 10 tahun ono bulan gudang do aka pabahenan nami na orang pas mungkin sian pambarengat tabi baik di longan parhalado amang padita nang dihita ruas pe saluhutna. Jadi mangido maaf mahami amang inang olah nima na boy terbaik kami dope. Dongi muse tanya kau memahami asa tu masa-masa pensiun ope angge boy muse kami aktif songon najoloi mungkin nang ladikur biasana kami kur aktif jadi aktif biasa boy muse lam tarida muse jadi pos dorohanami amanginang nak pensiu kami tang dau hamu siak kami rak dohita gabi ruas mahai muse hiru imaradak pola gudang dokonokku teh adong dohonomu ima dak sanggup inatai padoko si dohonona jadi sahalinari mau liate godang ma di hita saluhutna mau liate godang di huriata Sailam tabama cuma 7 luanon butima. Senari pinasatma manuk hatasian ruas ima amang papahan. Dia manami nanami kaulong yami selamat hari Minggu marita saluhna. Hari Minggu. Di lau persangapi ami amang padita inang Bibel Pro amanami nanami parhalado ni huriatta. Jala songoni nang kaulong yami ruas ni huria HKBP Denpasar. Tu kami mewakili ruas sekaligus songon sia sektor 5 tu amang sintua manurung ya selamat mamang bodi bulus samuna
ari-ari muna si ganupari. Jadi sada hamulia do diala amang di perngulum muna nang pe pas sadarion boi dalani hamu masa pensiun muna nang songoni si anak ka perkampusan. Jadi alani posroan nami amang nang pe di ka perkurat tetap mahamu aktif. Jadi kami sektor limon walu keluarga mahami noaing dua mosit tua sada montan perhangir jala onom korama ima hebat ni sektor limon kami bangga do amang situa manurungon. Jadi naik kugat dirinya namang amang situa manurung aleu pikiri aw mantan perhangir da mungkin be situa narakwi deh. Jadi dua memang sonde komun memang jadi cukup majo sada kami arong do amang situa sirait alana walu keluarga roh kami sektor 5 jadi doa kami ya mudah-mudahan matu berikutnya semakin bertambah ruas nih sektor 5 nang soni mah diamang mulai tema nang soni dia ke anak do buruta dengar-dengar do persikolanna dapat muna do upamuna merhitihatan itu emang jadi margogo mamang do inang saya itu sehat-sehat ma jalan gajang ma umur muna 7 lanun songoni ma hata syak kami sektor 5 mulate do ruas sorry ya sonari manukhatan na mewakili siya para ruria do resort ima si amang situa eda manik jadi sama amang inang rab do sudik para halado jongjong di jolon. Jadi mulai tema dihamu amanami dot ina nami na perisinangapan di bagasat Tuhan Yesus Kristus mulai tema dihita saluna mulai tema di duhata naung di pasahat tu hita tiki di bagas sadarion boy hita sahat imana sahat tu purna bakti tu sahalak donga parhaladu ima amang situa manutun doktor manurung na pinarsangapan dihamu padita resort song-song nang pandita fungsional, song-song nang Bibel Pro, song-song nang dihita parhalado, mulutung pehami di son na mardokata, ba nang sahata mahita. Na parjolo, tua mang situa na pensiun. Jadi mulai tema dia mang situa. Song nak kidingas di tabalhok kamu di bulan Desember di tahun 2010 sada, jalan sohok mahamu secara administrasi do hobar tu aturan do peraturan ya KWB di tahun 2026. Alainak pesongoni molodung pimasoho tamu hobar tu aturan do peraturan molo dipakubasion dang natong namak kurangi. Jadi gudang do pe sebetulnya na si hobasomu perlu do pe sebetulnya song pemikiran siak kamu amang situa tuh ya ton. Jadi alani do asapinang ido mah ba gomos roha gudang dobe sebetulnya itu pas sermon tapi boy doro cuma tuh mal sermon kita berdiskusi sebatas ngatas surati alai mau tuh nggak masuk tuh pakubasion ba songot calo situ mbak dan boy katain nak ya jadi mulai atema jadi dak pola piga songono boy tabe ngamanginang artinya boy mangula satu tohonan nai udang do si bataragam ni alaniaha sada situ gabe dang boy masok dang boy manoros Indonesia alani parsahiron alani kesehatan dan lain-lain alani bagas sitikyon nunga sikop secara administrasi di dalam hamu hasitu di hurion alani mulai atema di tuata jala mulai atema di tasaluna imara hata siak kami jadi molotung pe songon adong nadi patupani huriatta ba imana boy tarpatupani huriatta suaksoni adong do si tukot dang naga bido hono rupani kat toko tiga bi manut tukamu daong itu tokan ayalana molo hala sebatas simbol ima songot tradisi di hala Batak nang songon di huriatta jadi mulai tema ima atas ya kami
Horas madihita do cenderamata. Dak pola ija hausun sediahana lai berek kaum jauh non. Imana boy patupani huriatta. Jadi mulai tema. Asata tutup perminggota Mareja hita siya buketnya nomor 110 ayat 3 rimma hita salhut na jongjo Tatangya koma pelyata martangyang mahita ale de bata manami na di banwa gijang hodo haroro ni salu sila leon nalinggan doho na sa ulibasa na mauliutus hupasatami masiyan na nilihomi tuhami pelyan nami tuho sa jalong may gabi huwap na husus di julong pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pelyanom pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohan namin marhite-hite to dim asalam hutadahami godang ni sileleomi tuhami asalam girgir hami madok maulyate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen. Aliyaman namin na di banwa gijang sa pinarbadia maguarmu sa Roma harajamu sa sao malomo ni roham di banwa tongon songon di banwa gijang leho matuhami sadaron hanguluas siya pari sa madosa nami songo panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami togihot to pangujunam palua mahami siyan pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Amen. Oras majihita hudul majohita di inganat tabe asa dibagihon konsumsi nang iparade tudonga parhalado isom majohita sudirap asara marpoto doho keluarga na pensiun doho amang situa M manurung. Udah aku bikin di ini di handphone. Yuk, yang tadi aja dah.